Gordu tai bajo jo hal te lekko ko, lekko ko. Hello, Mising réngam, ngo supak dung. Sé Nahorgejera dolung sé. Ngoluk mane ménggésulaipé métinsunam. Ngoluk Mising lokké. Dolung deli keliné Great Kali éngkampé bolkané ngoluk Mising tani ko dung. Bík aminé Jiten Doley. Odokké ayala bím dokta kaptung ngolu Allai Doley émnana. Bím ajo ngolu luríksupé émna médung. Asin Lusa channel lokké nom ngo kumríksudung. Namaskar. Odokké kapé kapé no aila dungai? Aila dung. Odokké supak no lékíng kémpé agerém gertíla dhorok, bol ager dém no anyang gerdam agerém no gerla dakam dam tantu. Odokké supak gerdung baru. No gari ém hin josanam ko kabekdung, ngolu news to kabekla, mane aipé, mane mépola dung, odokké gari ko je josala no léngkanna dung. Bojé ko donam hin dodang émdung. No bike ém josala no gari, accident né gari hin no agote josangka. Josanam ager kém no supak sin no geral dungai? Gera, édémpé dung baru. Ajari mane agoda dokkémpé itokuma bona. Édémpé. Odokké supak émdaggom no donam supak édík dodang? Dodak baru, édémpé, 2 kg. Amin 2 kg dola dai. Édémpé. Ager gernam uporot, ager dém kostopé germílo. Odung kédík kanoda. Kanoda odo dola dang nai. Dolu tílíng mane odo. Asa nok édé nok weight dé édík dun? Agot do yamné lama dak do yamé do weight dé édík dun? Oke, édémpé agot do dungai 1 quintal 55 kg ko dungai, supak komi kangko. Supak komi kangko, 1 quintal 20 kg, 30 kg এনেকে হ'ব। Uporot aru. 1 quintal 40 kg হ'ব, 1.5 quintal. Édémar pé na supak lusula mante. Kintu 1 quintal ওপৰত আছে supak sin nai. Supak nom appíng mane gutei Mising réngam Mising somajé supak nom posok. Tar mane kangkumala nemi tani ko émna, aipé nom. Gordu tai bajo jo hal te lekko ko, lekko ko. Ite para jenu in bojé ko gum émdang nom na. Bilang ngolu Rui so dunggela in nom kindik paling ma bildung. Nok édé Shillong lo supak no oko bepar ami? Supak je bepar, okko mane naspoti. Okkai édé kopa, okkon pada guna. Odokké supak na. Ajo ko no, ngoluk Mising réngam news lo kala baru nok bol kadok donam ager kém no léngkanto. Émdaggom hin. Ajo ko no josangola ngoluk Mising réngam Great Kali pé ajo léngkanté émna no ngo kumpadung. Tar mane ngok YouTuber ajonok, news media lok, Marbang Lutar lok ngok ajon ko mane news media lok Marbang Lutar lok, tani dé ludagai émpila ajo ko nom taríksugela. No okkai ko léngkan bilang émna ludagai ajong no josanggel léngkan kété. Gordu tai bajo jo hal te lekko ko, lekko ko.